Yo, maupay nga adlaw aton ngatanan, mga sangkay. For today's video, mga sangkay, may-ada liwat kami bag-o nga nag-abot nga 10-wheeler saka wing van. Habwaon na liwat namon ito, mga sangkay, mga pangarga ito para amon. Ini para amon. Man, ini nga usa ka crates. Tapos may-ada pa ngadto, sapit niya gihap usa ka crates. Tapos ini, amo liwat amon. Tapos ini, para next drop ito, Cagayan. Kay ini next drop nga 10-wheeler nga mapa-Cagayan pa niya, katimangan niya amon. Amo liwat amon ito. Sa didto, di ba? Matatabunan. Ini diri niya amon. Cagayan ito. Cagayan ito, ya. So, amo la it amon. Amon iglulunsad para nganhi ha warehouse Tacloban. So, let's go. So, yun, mga sangkay, unbox na namon an tulo ka crates kay mabug-at. Diri kaya. Man. Tulo ka, upat ngay-an ito, upat ka crates. Unbox na namon kay grabe ka bug-at. Ha? Mabug-at, waray kasi namon clip nga masukwat. Di man kaya kay grabe mabugat hiya. Amo na la ga-unbox. Pero goods nira an tag-iya, gintawagan na namon kon pwede i-unbox, tapos nag-okay naman. Basta may video la ngan picture. So yun, mga sangkay, human na gihap kami naghabwa, human na gihap namon an amon unboxing nga mga TV o mga crates. Siradahan na gihapon namon an 10-wheeler, an wing van. So yana liwat ini, aton liwat ini susunod nga system nga mga nag-abot nga mga waybill, ini mga dokumento nga nag-abot. Susunod na lang system liwat.